Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in wa ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Alhamdulillah, ngèrèng kita ngator syukur ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saat mangkèn, kita sareng Allah ghi' èparèngè nikmat, nikmat sehat, bisa hadir dâ' kennengngan ka'dinto. Karena manabi ta' sehat, cora' malarat sè hadir ka'dinto. Nikmat sehat, nikmat iman, nikmat Islam, nikmat ta' èpasangka. Mèla dâri ka'dinto kita wajib nyokkorè. Karena manabi èsokkorè, insyaallah Allah nambâ, bhâkal nambâ dâri nikmat-nikmat sè laèn. Amin, amin, ya rabbal alamin. Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Jamaah majlis zikir, majlis ilmu, majlis silaturahim, majlis sedekah sè moljâ. Ghi' bhuru ka'dinto bâdâ iqomah. Tandhâ, tandhâ èmolaèna solat. Kita ka'dinto ampon ngaghâli sadhâjâ. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innas sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Innas sholata, saongghuna solat, tanha, bisa nyegghâ, 'anil fahsya' wal munkar, dâri kalakowan kejji bân mungkar. Pertanyaan mangkèn, kita ka'dinto ampon serrèng dâri sebelum balig sampè' akil balig, sampè' dewasa, kita solat. Ternyata solat kita bânnè ghun lèma bâkto. Bâdâ tambâ'ân solat sonnat. Bâdâ solat-solat sonnat sè laèn. Ternyata kita dalam kehidupan sehari-hari ghi' bânnya' berbuat fahsya wal munkar, kalakowan kejji bân mungkar. Dâ' ka'dinto pertanyaanna, ma' ta' mandhi solat, ta'? Ta' mandhi. Dâ' ka'dinto kajian kita, solat sè dâ' remma. Sè dâ' remma, sè bisa mencegah dâri kalakowan kejji bân mungkar. Bâdâ sè asolat, tagerrèng mèrèng, nondhu', pagghun nyakè'è tatangghâna. Pagghun iri, tatangghâ lè nè'mat iri. Tatangghâna naè' jabatan, maranga'. Gres-gres. Bân saterrossa. Tagerrèna omonè bân malem. Jhâ' lako apa ma' jhân soghi. Ternyata arajâ, arajâ salat tahajud. Para jemaah sè moljâ, ka'dinto bab sè parlo kita bahas birji. Nah, ka'dinto. Mangkèn sè bahas, sè birji bânnè solat. Ponapa solat kita ma' kualitasnya diragukan? Kita kodhu nèngalè ponapa kalakowan sebelum solat. Ponapa kalakowan sebelum solat? Ka'dinto bersesuci, asosoccè. Sosoccèna bâdâ duwâ', bâdâ sosoccè sè ringan, ka'dinto wudu, bersuci sè kelas berat, menghilangkan hadas berat. Berrâ', tèmon berrâ' nyabin aèng. Berrâ'. Ka'dinto. Kelakuan parkara sè kodhu èlaksana'aghi sebelum sholat. Ka'dinto bersesuci, wudu otabâ mandi besar. Sebelum ka'dinto ponapa? Nah, sebelum ka'dinto ponapa? Sebelum ka'dinto biasana melakukan penghilangan najis. Penghilangan najis. Karena manabi wudu, pekerjaan wudu ka'dinto ta' samporna, tergantung kelakuan sebelum wudu. Ponapa ka'dinto? Nah, istinja. Menghilangkan najis. Asennè. Nah, bahasa ghâmpangna akemmè. Dâ' ka'dinto ternyata neng Islam èatur. Èatur. Ternyata bânnya' dâri ca-kanca, tèngghi, dâri bentu'en cara menghilangkan najis, najis asennè ka'dinto, sè ta' bhâghus, sè sala, menyebabkan sholat ta' bhender. Menyebabkan wudu ta' sah, wudu ta' sah, jelas sholat ta' sah. Jamaah majlis zikir sè molja, sè pangghiyân pongkor pon èbahas, bâdâ najis ringan, sedang, berat kan ampon èto. Ampon, ghi? Ampon. Cè' bulân ta' bâreng PR nè, kan? Lupa, ya. Daring, daring, daring. Daring. Udah kuotan nè, kan? Betul, ero. Kebanyakan dari kita ka'dinto bersesuci sè ghâmpang, sè biyasa, sennè ka'dinto. Kadhâng kita ghun mangkènon makalowar aèng kemmè laèn sennè, pas tempat èbeccoè palestarè. Padahal ka'dinto neng Islam dijelaskan sampai detail. Karena ka'dinto menyangkut nanti keabsahan dari wudu, pas keabsahan dari sholat. Manabi kita asennè dalam keadaan berdiri, manjheng, manjheng, pas lastarè, pas èsoccè'èn, èberse'èn, pas èsoccè'èn tempat kalowar ghellâ', ka'dinto suci sementara è dâlem fikih Islam. Ma' bisa suci sementara? Ka'dinto perlu pembuktian, kan itu. Karena kan ilmu itu bânnè ghun dibaca, lagi. Ampon bânnya' sè membuktikan, mambuktèyaghi ka'dinto, salestarèna asennè, èberse'è, èsoccè'è. Pon. Pas ajunan panjhennengngan sadhâjâ asadhiyâ tisu. Tisu, bânnè lap, bânnè kapas, tisu. Tisu, pas panjhennengngan aruku'. Neng jeddhing nèka rukun. Bânnè rukun sholat, ghun posisi ruku'. Aruku' ka bâbâ, ruku'. Pas tisu ka'dinto, lappaghi dâ' kennengngan. Dâ' pipa ka'dinto. Pesawat. Pesawat, pesawat terbang. Dâ' labet ka'dinto. Lha ka'dinto, 90% itu akan keluar cairan. Cairan ponapa? Rè-karèna aèng sennè. Lha ka'dinto sè adhâddhiyâghi wudu'en batal, karena batal tadi wudu, pon. Sholat ta' sah. Ka'dinto bânnya' sè ta' èghâsa. Ponapa ta' èghâsa? Karena ta' parèng onèng neng ngajhi. Dhika carana kadhi ponapa? Yang kedua, asennè menurut Islam sè saè, sè sehat, sè najis, sè kalowar sadhâjâ. Nah, sebelum ka'dinto, sebelum ka'dinto dulu. Kita kan bâdâ tata krama. Tata krama, etika maso' dâ' kamar mandi. Nah, itu wajib èbâca ka'dinto. Karena yakin dân kaulâ Songkona panjhennengngan onèng, kèng tako' kaloppaèn. Kaloppaèn nèka bisa, kaloppaèn ongghuwân bisa ta' onèng. Dhâddhi kodhu maso' kalabân soko sè kacèr. Bânnè soko sè duwâ'. Mon soko sè duwâ' lonca' vampir. Ah, lucu. Soko sè kacèr. Lah, sebelum soko sè kacèr du'a, Allahumma barik. Mabah barik lan. Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'is. Pas maso' sè, jhâ' adu'a neng bângla bun sebelum. Adu'a, selesai du'a, soko sè kacèr mangkat. Saka'dinto jhughân dhâggi' kalowar. Kalowar dhimèn soko sè kan du'a-du'a. Bânnè lestarèna wudu neng jeddhing, wah, du'a kalèro. Karna ghi' neng jeddhing. Kalowar dhimèn. Kalowar, "Alhamdulillahilladzi adzhaba 'annal adza wa 'afani bi rahmatihi rahim." Pas adu'a, lestarèna wudu. Nah, kembali kadhâ' to, selestarèna kita maso' dâ' jeddhing, kebanyakan dari kita, terutama na'-kana' ngodâ, kèng ta' menutup kemungkinan sè seppo jhughân, mangkèn model calana, lakar è model sè ka'dinto malè bhâjâng ta' sah. Ponapa? Calanana ètajâ' ghun bisa ghân sabetès. Sè anyama calana pensil. Ento. Dhâddhi manabi asennè, ghi' lettèsan, mon. Lettèsan. Sanaos wuduna sah, sholèdda ta' sah, karna ento ta' soccè. Jarang mangkèn na'-kana' ngodâ calanana bisa sampè' ka attas. Padahal saongghuna saèstona sè lerres manabi jeddhing pas asennè, nèka bânnè ka attas, bukka'. Bukka', no? Kodhu bukka'. Mèlè pon neng takmir masjid ka'dinto harus diperhatikan, kodhu bâdâ tong-ghântong pakaian, no? Minimal pako. Pako minimal. Minimal sèttong. Kodhu bâdâ. Ka'dinto saèstona maso' kamar mandi, bânnè mèngkès otabâ malipat calana. Kodhu bukka'. Ponapa, Ibu? Ma' kodhu bukka', karna kita, ka'dinto carana asennè dhâggi' sè bhender menurut Islam, saka'dinto. Mancing ghâllu. Lestarè bukka' sadhâjâ, pas saka'dinto. Nèka bânnè balap, lho. Saka'dinto. Ka'dinto menurut Islam. Aponapa ma' saka'dinto? Labet ka sandul. Ka sapa ka bâbâ sadhâjâ. Cur pas kalowar. Ka'dinto. Bânnè saka'dinto. Nyawa biskup nih. Bânnè seltè, Ustaz. Dhâggi' seltè dhâggi'. Malem Jumat, wè. Saka'dinto. Ka'dinto. Kodhu wajib kadhiyâ ngajhi, sholat kodhu wajib praktek la, Ka'. Kèng praktek ghi, mon mangkèn kodhu asarongan. Praktek dhibi' wè dhâggi'. Saka'dinto. Saka'dinto. Nah, mangkèn kodhu bukka' celana keluar, celana jang keluar, celana CD, nah, merek Sony, ponapa, bukka' sadhâjâ, los, pas saka'dinto. Manabi ghi' èghâr sè bâdâ karèna, pas goyang ka'dinto. Ah. Pagghun posisina. Gitu. Ah, pas bâli polè. Kècè' sampèyan musik. Wah, joget. Saka'dinto. Ah, lestarè itu, Pak. Adrhem. Bânnè. Bânnè nèka. Nèka na' ghudhâ cewek, mon nèka. Carana saka'dinto. Tekan neng ka'dinto bâdâ ponapa? Diafragma. Tekan. Karena mana bikin, karena ta' nekan, ta' makeluar. Dhâddhi kodhu. Ah, ka'dinto. Pas lestarè ka'dinto. Pas pelet. Dâri budi kaadâ'. Bânnè dâri kaadâ' ka budi, kaadâ' budi, kaadâ' ka budi, lho. Laèn urusan ini. Dâri adâ' ka budi, apa, dâri budi kaadâ', dâri budi kaadâ', dâri budi kaadâ'. Pon. Cèpon Mas Iwan pas Bâdâ seltè' jâwâ nèka. Urusanna bâng-sèbâng seltè' nèka. Lè ka'dinto. Karna manabi ghellâ' ka'dinto, jhâtong calana ghun ghân bettès, pas èsennè lobâr ka'dinto pon, lettèsan. Nomor dua, ghellâ' ka'dinto manabi èsennè, tes, marèna tes enten. Kèng jhâ' tes kan tanpa antre padâ. Tisu tadâ'. Lastarè asennè, sèram sadhâjâ, pakerrèng sareng tisu, tisu buwâng sè partama, pas aruku' kita. Nè jeddhing nè ruku', agep olahraga aruku'. Ah, pas tisu dipondhut, sabâ' dâ' pelanangan. Dan itu kemungkinan besar bâdâ sè keluar, sisa aèng sennè. Manabi pon kita asosoccè pas awudu, pas kita sholat, Allahu Akbar. Kan aruku' kan? Lah, dalam ruku' itu ta' keressa. Karena bânnè dâri dâlem ka'dinto. Rè-karèna neng selang, neng tikungan itu. Lah, keluar ka'dinto. Langsung wudu'en ta' sah, langsung batal. Wudu'en batal. Manabi wudu'en batal, ya otomatis bhâjângnga tadâ'. Sarongnga tergantung ka'dinto. Tako'na dâlem sarong ghi' bâdâ lapisna, nyamana bânnè najis, mutanajjis. Mutanajjis ka'dinto bhârâng soccè sè èkennèng najis. Najis ghi' bhârângnga. Ka'dinto. Kemmè, kotoran itu najis. Dhâddhi manabi Pa' Dali pas ècapotta mècèng, jhâ' sebbhut Pa' Dali najis, ya. Mutanajjis, mon Pa' Dali najis, padâ so guguk, Pak. Jamaah hadirin sè molja, ka'dinto harus dilakukan bân harus praktek ka'dinto. Praktek dâri adâ'. Harus dilakukan. Karena manabi kita tidak melaksanakan ka'dinto, bhunten kaulâ ta' madâpa', kalèro, kalèro. Ponapa praktek sè kodhu dilakukan pertama? Ghi' menghindari pakaian-pakaian sè mamelarat abâ'. Sè mamelarat abâ'. Ah, seret-seret. Dan kaulâ heran jhughân, karena kan dhâddhi ponapa bisa tergantung èlmona. Contona, manabi takmir masjid ta' onèng ka èlmona. Ah, takmir masjid ta' onèng ka èlmona. Pas neng jeddhing masjid, pas bâdâ toilet jheng-manjheng, ya, sè nèka. Sami sareng hotel, nèka mula ta' Islami, gitu. Kadhi ponapa bisa pas teletesan. Mon ta' parcajâ pas sinar sareng lampu sè tera, ya. Bisa letesan, kan bâdâ toilet sè jheng-manjheng, keramik. Nah, cur, gitu. Letesan itu. Nah, orèng sè ta' onèng, sè pentèng akemmè pas soccè pelanangan, pas ètotop lèstrè tengnga, pas awudu, pas sholat. Lobâr kan, tao kan? Tadâ'. Lah, mèra dâri ka'dinto, wajib kita itu ngawasi dâ' na' poto kita. Saè carana asennè, kodhu bâli carana asennè, gitu. Bânnè kuncur, ngono. Carana mokka' sidi, kadhâng bâdâ sidi nongkèng ghun bukka' saparo. Bukka' ghân ka'dinto. Set, bukka', wah, nèngkong. Lakè'an jhughân. Jhâreng lakè' binè apa, jhâ' binè nèng untuk lakè', lakè' untuk binè, ngono. Ka'dinto. Ti' adâ' pas letes sadhâjâ. Ka'dinto. Nah, kecuali ka'dinto bisa tidak diperhatikan tentang percikan najis ento, manabi neng perjalanan, repot kita. Repot neng perjalanan. Darurat. Nah, kedaratannya tao insyaallah ghi'-dhâggi' akan dibahas. Bhâjâng rèng darurat. Nah, manabi bhâjâng bahas ghi'-dhâggi'. Mangkèn persiapan sholat dhimèn. Di wudu dhâggi'. Nah, mangkèn dâ' remma sè kita soccèya sebelum awudu. Di masalah, di mon kaulâ ta' onèng nèka, tanya'aghi sè syuting. Judulnya apa, Tat? Judulnya Akemmè ini berarti. Akèla judulnya. Bersesuci. Jadi, ka'dinto penting karena bâdâ sèttong hadis. Nabi adhâbu, sala sèttongnga sèksa sè berrâ' ghu'-lagghu' ghi' karna kemmè ka'dinto. Karna kemmè. Ponapa karna kemmè? Karna akèlan sala. Karna calana sè lètta bherrèt kadhâng. Karna sè bâreng ngèbâr pas ta' ètemmo soccèna. Otabâ ta' ngèbâr ka attas, kèng ta' ètemmo soccèna jhughân. Ngènto. Dhâddhi masalah celana, masalah mokka'an sidi', gitu. Can sè ghellâ', bânnè persoalan orèng lakè' orèng binè', samè, gitu. Padâ, ta' lakè' ta' binè' padâ. Karena percikan ka'dinto samè, gitu. Samè menimbulkan najis. Ngèrèng kita jhâr-ajhâr marè. Nah, praktekkan tadi. Dhâddhi ajhâr sekali itu. Sè kangan neng adâ', sè kiri neng budi. Saka'dinto, glennon. Ya, saka'dinto. Manabi terasa ghi' bâdâ, poter itu. Ah. Poter itu. Selesai itu pas tarik nafas, tekan neng dâdâ, pas henta'aghi ka bâbâ. Kan, toh? Apa itu penyakit itu mereka cerita? Soalnya manabi mangkui teori kadang kali itu, mungkin manabi usia masih muda. Oke. Manabi la lansia, oke, sakit to'ot, napa polè, napa polè soko sè kanan ka adâ'. Oke. Ka'dinto. Soko ta' berarti lampu itu, oke, ada sakit. Ka'dinto sami sareng solat. Solat kadhi ponapa èbukka' neng dhâsar, wajib manjheng. Wajib manjheng. Nah, illa kecuali ta' bisa manjheng. Napa? Toju'. Toju' ta' bisa. Nah, mèrèng. Mèrèng ta' bisa. Sebisan. Oke. Bânnè tèdung, tèdung ghi', ngèdung tèdung bânnè bhâjâng. Apa tèdung? Nah, kayak itu. Sè terakhir, sebelum terakhir, sareng kode mata isyarat. Palèng ta' bisa sareng atè. Sami karsana karena bersih suci. Ka'dinto aturan sè kaprah, sè ka'dinto kaprah. Normal. Ghi pon mon la bâdâ asam urat. Pas ta' nènjâ ghi modhut sè saè pon itu. Nah, ya asam urat ya, metung. Ka'dinto kendalan. Nomor dua, bâdâ pertanyaan dari pengajian sè laèn. Dari biasa manjheng, pas nèngkong itu sakè'. Sakè' ta' tuntas. Ghi resiko ka'dinto. Karena biasa ka'dinto. Dhâddhi dhâggi' manabi pon beberapa kali, baru pas terbiasa. Manabi dari manjheng ka toju', ta' masalah, Kak. Oke. Sè masalah nèka. Manabi dari toju' ka manjheng. Sè anu, sè dari nèngkong aterrem. Ayo. Itu biasanya kan, biasanya manabi kata nèka, biasanya orèng sè ghâdhuwân penyakit cercel. Wes-wes. Wes-wes kan? Tako' bâdâ karèna. Manabi kata dhimèn kan tadâ' tisu. Cokop, anu, soalnya. Jadi intinya ta' wes-wes. Manabi ta' osa pakai tisu, ta' wes-wes. Napa termasuk sah? Tisu ka'dinto saèstona ghun untuk ngetes. Ngetes. Tisu ka'dinto digunakan ghun untuk ngetes. Manabi adhem ka'dinto ghunana untuk menghentakkan rè-karèna. Manabi pon dirasa rè-karèna tadâ', ghi ta' osa. Gitu. Dalam keadaan normal, gitu. Ah, seltek kan itu kan tergantung pon apa dibutuhkan, pon apa bhunten, gitu. Di sè cè' butona, cè' butona dalam posisi normal ka'dinto, ghi ghellâ' nèngkonga, nèngkong saparo. Nèngkong saparo. Sè nomer dua, mari ta' bisa, illa ta' bisa nèngkong. Manabi dari attas ka bâbâ bisa, manabi dari bâbâ ka attas malarat. Lah, malarat ka'dinto nyamè kecuali. Nah, kecuali. Hider masih saè. Nah, pengecualian. Misalnya kadang sebelasan, seluruh anggota sebelasan itu ganteng kecuali sè asongot misalnya. Kecuali gitu. Hadirin jamaah majelis dzikir semuanya, malam rokèn to aparèng manfaat, aparèng barokah. Amin, amin, amin. Moga usaha sè kita lakukan itu, sè kita kerjakan, malah moga èparèngè pertolongan dari Allah. Amin, amin. بشفاعة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، برضا الله تعالى، شكر الله لنا ولهم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم بحق الفاتحة وبسر الفاتحة وبكرامة الفاتحة، يا فارج الهم، يا كاشف الغم، يا مانع العبد، اغفر وارحم. اللهم أدخلنا الجنة الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. Korang lebbi bhâdhân kaulâ nyo'on sapora. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا